Küçük kızının eskimiş giysilerinden bez bebek yaptı. Aydın'ın Kuşadası ilçesine yaşayan Menderes Aktağ yaptığı bez bebeklerle sergi açtı. Bir erkek bir bez bebek yapıp da sergi açacakmış. Nasıl olur böyle bir şey? Aydın'ın Kuşadası ilçesinde oldu. Kuşadası'nda tarih öğretmenliği yapan Menderes Aktağ'ın bez bebek fikrinin ilham perisi ise küçük kızı Yasemin Ece. Bebeğimiz çabuk büyüyünce eski elbiseleri ne yapalım diye sağda solda insan da bulamadık. Ben bunlarla bir şeyler yapabilirim diye düşündüm. Birkaç kukla yapmaya karar verdim. Amatör sanatçı kuklaların ardından atık kağıt ve plastikleri de çalışmalarına eklemiş. Yaptığı bez bebekleri sergileyen Aktağ'ın en büyük destekçisi ise eşi. Güzel bir yetenek. Bütün kadınlara örnek olsun. Sergiyi gezen kadınlar bir erkeğin elinden çıkan bez bebekleri yakından inceledi. Kendi söküğümü bile eşim dikerken ben böyle şeylerle uğraşıyorum demesi de ayrıca bize çok sevindirdi. Bir babanın böyle bir bebek sergisi açması bize çok ilginç geldi.